المعاملة اللي تاه غادي نجيبوها من الطليان، معاملة في ايطاليا معاملة zéro. Il nous a pris pour des criminels. Voilà. شافوا des Algériens, pour eux c'est des criminels. On n'est pas des criminels. Voilà. مع المعاملة اللي تعاملوها معانا، j'ai jamais vu ça في حياتي كاع كيما دارت. عندهم ال droit يديروا خدمتهم، y a aucun problème، بصح y a une façon de faire leur travail. Alors الخدمة اللي داروها c'est impressionnant، impressionnant. هذه هي، ما عنديش حاجة واحدة اخرى plus نقولها. après حنا طارق بن زياد نعرفوه، que ce soit مليح ولا ماشي مليح، تاعنا كيما يقول لك 100% Algérien، on accepte tout حنايا les Algériens. هذه هي. انا نطلب من رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، ربي يطول له في عمره ان شاء الله، ورانا معاك jusqu'au bout. شوالا هادو les Italiens هادو، il faut les glisser un mot، قول لهم باللي ولادي c'est pas des criminels، ولادي c'est des Algériens حرين. هذه هي، و qu'ils arrêtent de mélanger.